kaji, nak di siko, nak di rumah susunan, nak di ko, dalam balok wirik ciek lai ko, di tempat mandeh ko, pastikan kito jeli, kito pandai mangana, kito pandai mamulangan. Yang target utamo, kito akui dulu bahwa semuanya milik Allah. Kalau milik Allah, baiak diambiak Allah, baiak ndak diambiak Allah, nyo tetap je pulang kapado la ilaha. Cubolah, diambiak ndak diambiak, dijapuik ndak dijapuik, tibo wakatu e, wakatu lamah tibo. Kudaraik ka pulang ka Allah, iradaik ka pulang baliak, samiak ka pulang, basir ka pulang, kalam ka pulang, kulik dagiang urek tulang, hati jantuang gabu buah. Ado nan awak punyo tu? Oi, ado nan awak punyo tu? Awak ambuek kulik, awak ambuek jantuang, awak ambuek ati. Ha, kalau ndak awak doh, berarti Allah punyo. Kalau Allah punyo, pasti akan pulang kapado, sarek e don deh. Sabalun dipulangan, dibarasiahan dulu. Nyo kadang-kadang tubuah ko bernoda, pasiak namo e. Hati bernoda, munapiak namo e. Nyawa bernoda, siriak namo e. Di semuanya bernoda ko. Kalau bernoda, samo jo Mak Juri kecek Buya, mo takana dek mo Buya wakatu dulu. Mak Juri, agak bayuang, pinjam awak tambilang Mak Juri, awak toroyo, tu tambilang bulek pintu, ambiak lah. Yo bana bakilek tambilang Mak Juri. Barasiah tajam, eh. Barasiah sangaik, wancak. Ha, namo e pemuda, bajo taroyong, dilantakan e, no tu. Ka batu, sumbiang-sumbiang. Sanjo Mak Juri. Iyo, Yuang. Ko tambilang amak, makasih. Ko ndak tambilang den ko do Yuang, cek anggaik tu. Baa ndak, mo tadi pagi bilang amak, wak ambiak, wak salam, ah. Ndak iko tambilang den tadi do. Iyo, iko tambilang mamak. Indak, cek den. Baa ndak mo wak salam siko tadi, mo ndak iko tambilang awak do. Indak, iyo iko tambilang amak. Indak, cek. Ha, nampak di bini e. Baa ko mintuo. Ndak amuah mamak ko manimo tambilang tu. Iyo, waang salah. Tadi ang salang bantuak tu tambilang. Lah tujuah, lah sumbiang tujuah, ha. Ha, bantuak e, ha. Lah bakalapa. Tu baa caro kalau mintuo. Asah tajam-tajam, basuah barasiah-barasiah, agiahan ka yatim tu. Ah, iyo lah masak, paja tu ampek ari masak. Iyo sumbiang, sagadang jaguang sumbiang e baa ti. Dilakakan e ka tabiang. Iyo urang pamuda taroyong tulang kuaik. Ah, lah sudah masak 7 hari 7 malam. Ah, ko tambilang mak, mak. Ah, ko yo tambilang nan. Laki dek punyo ya. Ah, makasih, dah. Dulu nyolong awak tibo dek turia, ado awak mambawok doso. Ado kotor tubuah awak. Tandolah sia nan mancaliak awak nyolong enek tu, nak maidu awak je sano, tando barasiah. Kini lah ado diidu awak sobok tu kan. Nampak urang tu diidu, ado awak diidu tu kan. Pulai awak je sobok namuah maidu awak kini. Bana sagadang awak, iko kalau lakek awak idu mah. Sabalun ado badoso lai, bila mulai sagadang awak namuah awak idu lai dah. Tabok awak lah bernoda, lah maleh awak mancaliak awak. Tapi cubolah sakarang tu. Kanai idu taruih ko, ndak pandai ayah e, kakek e, anduang e, urang lalu je maidu lai. Ah, tu dek barasiah. Ah, kini lah bernoda, kini lah badoso, kini lah banyak salah, lah banyak tingkah, lah banyak maksiat. Ah, mangko e, sabalun berpulang ka rahmatullah, abihan noda, abihan dosa. Nah, awak ndak peduli jo diri awak ko lai. Awak peduli wak jo dunia wak, baa umah awak ka bakaramik ko batuka jo geranik ne e. Bambaliang ko batuka jo hase ne e. Ado jo katinggalan, yo. Yo, umah nan lapiak-lapiak, one ko ndak bapakai lai ko doh apo, ah. Sia namo ko Mel. Ko lapiak ko lah tangga jaman ko dia, ah, tuka jo paradani tu lai dia. Nan rago 800. Eh? Diandokan e. Ha, tu bantuak e ko Mel lah. Oh, bilo e dak daro, nyo karajo di PT Sintrikon nan tu dah. Ah, tuka ko lai ko bisuak ko, jan iko juo lapiak lai. Ko lapiak e, ko lapiak purin lah namo e. Lapiak bonsai tu merek bonsai. Ah, bisuak ko lapiak paradani tu, pai rumah jo pado ko paradani jo tan. Ah, lah lamo nak pai macam nak. Dah tibo-tibonyo lah bakarajo taruih, mah lah banyak pitih ni lah, dapek onda gai ciek deh. Iya. Anak ka samangaik, gaji 2 juta nye, onda dibali dek ciek lah ni. Ah, lah liak. Dipastian ni dunsanak, sabalun tibo e, ah, colah barasiahan. Sainggo kalau barasiah tu dimi pulang wak sanang lo deh. Lah suah lo pulang wak, awak barasiah mah. Tibo kendaraan naiak awak tu sanang. Pi awak sadang tangah sawah jo. Ah, tibo malaikat manjapuik, la ilaha illallah. Lah bacilodok ateh bawah sado lah, mati, si anu mati. Ah, barasiah mukasuik ndak diluluak lah. Barasiah dari noda dan dosa. Kalau lah barasiah dari doso, barasiah dari noda, barasiah dari panuah maksiat, ah, tibo malaikat. Urang nan malapeh awak, anak istri awak, sanang lo ati. Ayah tadi sudah manjual aia bana baru tu mah. Hanyo ka sambayang, tibo malaikat mauik. La ilaha illallah, wakatu dimandian barasiah janyo, nyo lah mandi. Nyo lah pai lah mandi, lah manjual aia, lah basuci we. Ah, colah kalau bisa tu, Tuangku. Tapi ndak bisa ditargetkan, Tuangku. Target yang bisa apa? Yang bisa hanyo mentargetkan kito barasiah daripado doso dengan apa? Doso jo urang adaik baisi limbago batuang. Lah salah ambo ka Ajo mo, Jo, ah. Iyo bagian maoh ambo ne, Jo, ndak bagian doso ambo. Iyo samo-samo, labai. Ambo takah tu lo, agiah lo ambo maoh. Alah mah. Ah, tu tingga ka jo urang ko nan payah. Apolagi ado awak bautang gak sameh. Bautang gak limo ameh. Bautang budi. Bautang budi ko nan payah ko, Jo. Kalau bautang ameh ko bisa dibayia. Kalau bautang budi ko baa mambayia ko. Urang mananam budi ka awak. Ah, budi tanam tu ko tiok ari akai ni antah ne je awak samareh taruih. Anak lamo tu timbul tu minantu rencana awak nak muah dak? Awak tu urang mananam budi tu dulu. No, lamang sasadang pinggang di antah ne ko. Anak ijau je bantuaknyo. Iyo, gadang sarang pinggang ko tu. Ambo bujang baru tu. Diagiah no. Dalam rasia tu itam ah namo dia. Tapai. Tapai. Wah, yo barang lama. Makan aja. Mamakan. Anaknyo tawa gulai ayam kampuang. Dibuang ne kapalo itu. Matalo ungku ditatawan, eh. Sumarang aja di pintu. Ungku ko dimakan ikan dah. Diantan. Yo, nya, ko ado nan lapek sapuluah bulan puaso diantan ni, pipina ni tu sanak, bah. Ah, tu dia, anu, dia temu awak sanak. Nak ijau nampak dia ni. Apa cek nak? Eh, ndak ado banyak cacek ke, no. Cuma urang mananam budi lah namo e, ah. Tu kan nanam budi namo e tu. Ndak ado dimintak ke, no, tu nyo tibo. Caliak gaek awak. Ah, tu beko tujuan ni kiro ado udang di baliak tunggua kiro. Nan ndak ka mano. Iyo. Nah, hati-hati awak tu sanak yang ado, baa mambayia tu. Ndak bisa dibayia tu dah. Tapi kalau utang piti, utang ameh, utang sawah, utang ladang, utang arato, bisa dibayia. Iyo, nah, baralek, ndak boleh undang awak, bawa kau panggilan ke, eh. Inyo lah babudi ke awak, eh. Lah diantan. Inyo lah banyak manimo, ye. Lah, Bapak Ibu saudara yang berhormati, kembali ke persoalan kita, yaitunyo diri lah barasiah. Tibolah saatnyo kito mamulangkan diri kapado Allah Subhanahu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yang partamo sakali nan dipulangan, yaitunyo yang karajiah, tubuah nan kasa. Bara asa e tu ngko? Ampek. Api darah pado kito, aia tulang pado kito, angin urek pado kito, tanah dagiang pado kito. Kulik, dagiang, urek, tulang, asanyo aia, api, angin, tanah. Pulangan kapado asanyo surang-surang. Kalau tanah kambali kapado tanah, kalau dari aia kambali kapado aia, kalau dari angin kambali kapado angin, dari api pulang kapado api. Kalau lah pulang sado e ka api, angin, aia, tanah, tanah kambali kapado aia, aia kambali kapado angin, angin kambali kapado api, api kambali kapado Nur Muhammad. Nur Muhammad kambali kapado sifat Jamal dan sifat Jalal. Sifat Jamal jo sifat Jalal dari kalimah la ilaha. Abih tubuah, abih alam, abih semuanya. Kalau lah abih sado alah e, apo tingga kiro-kiro lai tu? Apo tingga lai kalau lah abih sado alah e? Ha, ko ndak bisa sumbarang urang mandanga lai, ko tibo dek sangenek lai kaputusan kaji lai. Ah, ndak bisa didanga urang dalam YouTube, Facebook je tu lai. Pi singgung mode tadi tu, mak batang namo itu bagai. Ndak apa-apa. Pi tibo dek keputusan baa bana awak jo Tuhan, ando yo ndak bisa didanga urang sumbarang tu. Kacau awak beko bamurah-murah, ndak ka bamurah-murah, gitu dah. Sabab tu jauah e baturuik, ampia e bajalan, adaik e baisi, limbago e batuang dek awak tu. Nah, pulang tubuah. Nan kaduo, pulangan nyawa. Nan katigo, pulang sipaik. Nan kaampek, pulang wujud kapado asalnyo. Bilo pulang semuanya, tinggalah la ilaha qiyamuhu. Allah berdiri sendirinya. Kalau yo Allah berdiri sendirinyo, abihalah giro-garo di ateh dunia ko lai. Abihalah rusuah tu lai. Abihalah paniang tu lai. Abihalah sakik utak tu lai. Abihalah frustasi tu lai. Ndak ado nan ka dipaniangan, ndak ado nan ka dipalaan, ndak ado nan ka disasaan di ateh dunia ko doh. Baa kok ndak ado buliah manyasa angku? Sabab urang babuek dipunyo e. Urang bakarajo di sawah, nampak dek awak maipin, ditokak e sawah, ibuik lah awak. Ditanam e jaguang, ibuik lah awak. Dimasuakan e jawi ingkin, ibuik lah awak. Pi kok jawi urang masuak ka sawah awak, baa nyo? Ibuik awak. Pi kalau jawi e masuak ka sawah e, sato lo awak ibuik. Ah, takah tu lo tu nyo awak di ateh dunia ko. Tibo disakikan Tuhan tu ko, ya udah, inilah pekerjaan Allah. Tibo kayo, ayolah, ko lah dikayoan Allah. Ambo caliak-caliak pesantren e. Ambo kan duo kali, tigo kali saminggu pesantren. Ambo caliak-caliak karajo Tuhan Allah, lah 2 tahun satangah mah, ah. Sajak mulai meletakkan batu pertama hari rayo haji dulu, ah, sampai hari ini, lun ado tukang baganti karajo. Tanyo lo diri, ya Tuhan, dima pitih dapek dek Tuanku mako bisa mambangun ndak baganti-ganti? Dijawab lo dek ati ambo, jan itu juo ang pikia lai, cek ati ambo. Ndak karajo ang tu doh mamikian rajaki tu, karajo ang manga e, karajo ang bausaho je lah. Nan ma nan patuik mungkin kecekan. Nan ma nan patuik mungkin urang bantu kecekan ke. Mau telepon-telepon juo tu je. Ko jo, tembok 30 ribu nah jo. Patang ko konsen. 5 ari je putuih konsen 30 lubang tu dek jamaah. Ado nan salubang, ado salubang sajamaah, ado nan anam lubang, ado nan duo lubang. Ah, tadi mau survei jo likia samato kayu e mah. Ah, sanang lo ati jamaah tu mambantu nye. Ah, sudah tu kini alah tembok lo 30 ribu lai. Ah, lah mulai lo tadi mau telepon. Dunsanak ambo di Surabaya. Nah, di ma tu? Di Jakarta. Ha, yo kirim rekening lah di baliak tu, ah, rekening ko BNI ko BRI aja. Ah, cubo lalu je mau ke. Nah, jadi dunsanak e, pastikan nan karajo awak je pikian. Karajo awak manga, bausaho, usaho lah. Pi banyak rajaki jan dipikian tu juo ang. Kiplore tu. Karajo manga basawah, jan dipikian bara dapek padi. Ka sawah je lah, ya. Ka sawah je lah. Dapek dak dapek, ka sawah taruih. Ha, dapek itu nyo tu. Ko indak, dak dapek paniang juo, dapek paniang juo. Ya, jadi baa nyo ko, bara ado e, bara dapek e, itulah kadarullah. Nyo kadang-kadang deh Manidar, manimo kadar Tuhan ko sanang lo ati deh Manidar. Baa no tajua salubuk lewat sudah sanang ati. Patang ko takanai nan deh Manidar je. Sano, satenong gadang dak ado dibayia urang 5 piah lah. Bisuak jan deh bubuek tak ka tu. Satenong salah bulek bara deh mah tu, kali 200 ye ciek bara deh mah tu. Takanai nai raso deh nyo. Iyo inyo lo nak urang lain dak ado cucongo sadolah nyo. Hanyo dibuek kini baa ko ndak dibuek kamari mo lah kamari. Ah. Nah lah, jadi untuk itu kito, ah, tadi kaji tu, ah, pikianlah karajo awak, ye. Karajo awak bausaho semaksimal mungkin. Bara kadar razaki di Allah, itulah nan ka kito tarimo. Sanangan hati dengan keputusan Allah. Al-Quran e, "Wa akhbatu ila rabbihim." Tenangkan jiwa dengan keputusan Allah. Dunsanak ambo nan di rantau, kadang ado nan lah payah bana iduik. Dari manggaleh ameh, manggaleh kain, dari manggaleh kain, manggaleh baso cucuak. Ibo ado baso kanai cucuak. Sudah dicucuak, dipanggang. Baso panggangan namo itu. Ibo ado baso tu. Bara nyo sacucuak, duit 1.000 nyo. Malangko di ma awak, di awak balanjo di Batusangka, Pais. Pitih 2.000 tingga. Ah, bali anu baso 2.000. Ah, lai dapek duo mah buya je. Cawak ko 2.000 je. Dapek baso duo. Sacucuak tu tigo, berarti anam 2.000. Ko sapaja Mak Pais mamakan. Eh, lah Mak Pais lai je, kak masam-masam se buya je. Talah 6 ari dicucuak tu. Ya, ah, tu bantuak e dunsanak awak satangah yo dari baso cucuak, ah, lah manggaleh kain, dari manggaleh kain lah manggaleh perak, dari manggaleh perak lah manggaleh ameh, alhamdulillah. Ah, nan tabaliak e doh teh, nan dari manggaleh ameh kini lah manjadi manggaleh basi tuo. Ameh sakilo kini ko, Bapak Ibu, 930 juta. Kalau basi tuo sakilo 2.000. 3.000 pun lah mahal, ya. Bara basi tuo tu sakilo lah. Lai 2.000 ko lah. 3.000. 3.000. Ah, dulu ameh sakilo, kini kalau ado aba ameh di rumah awak sakilo, bia ambo bali 900 juta. Bara gadang e sakilo tu nyo, ku gati mo je sagadang okok. Ah, ko tolong je okok tu je. Ah, iko gadang e sakilo, ameh gadang barako sangenek lah sakilo. Alah 930 juta kini tu. 93, 9,3 ameh kini sagram. Berarti sakilo 930 juta. Ciek lai nyo samiliar. Jadi kalau ado ameh awak nan taandok-andok tu, angkuik lah ka surau sudah. Jan andok je ni, ya. Kana-kana lah dulu, ado ndak agak sadakahan ka surau. Payah mungka, eh. Ah, tak je lah sinan. Lah, Bapak Ibu yang berhormati. Di ko banyak pangasehan. Dunsanak ambo di rantau, di Medan, Pekanbaru, di Dumai, di Palembang, di Jakarta, di Malaysia, di Singapura, di mana saja dunsanak ambo urang Piaman atau urang Sumatera Barat marantau, pastikan satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangnyo. Kadang ado manggaleh sate, karajo itu kok anak buah, 13 urang. Nah, tu lo kalabiahan, eh. Banyak anak buah yang galeh sate, ah, karajo jo, galeh sate. Baa nyo, alhamdulillah, angko, piti-piti 30 juta sahari lai lah. Iyo, barati jua bali 5 juta sate sahari kali 13 urang. Ah, bara jua bali tu, angko. Ah, kalau ajo nan di anu di selek panjang tu, agak leh, Mak. Kain ni, Mak, eh. Ah, dibuek ni baju, cek, ah. Ah, tadi lah ambo mintak lo ke tembok tu, Mak. Alai talok dari 1000, cek. Nah, 1000 kan hadih tu, oh, tu pado indah, eh. Iyo tu patamo ko tu, angko, je bisuak ko tambah 3000 lai, cek. Nah, jadi nyo urang basadakah 1000 tembok, 500 tembok ditarimo, eh. Ndak harus 10.000 jo, neh, neh, manidar. Ndak paralu banyak-banyak, pantiang ado. Tiok dimintak lai ado. Ha, nan nyo ndak sakali mintak aia macok mangun taruih tu nyo. Laki mati mamangun tu je karajonyo tu. Gak 30 taun lalu sudah santren tu gati tu dah. Ha, tu tadi lah tibo anu 1 juta, Mak. Mambuek jalan pulo, Mak. Dibuek, dibeton tu jalan tu ka dalam tu, Mak. Ha, sampai ka dalam tu, Mak, tu. Iyo, sajak mulo diaspal tu, ha, lah beton ka dalam tu. Sege santren tu, Mak, tu. Bisa-bisa awak nanti candu di santren tu je lai. Di nak, bisuak ko awak pai ziarah tu ka situ. Awak ziarah beko tanggal 24 Januari, arinyo ari Gabaa. Januari itu bulan bara? Bulan ciek. Ah, ya. Alun pemilu lai. Kalau bisa oto Ajo Rizal dibawa, dibawa oto Ajo Rizal. Kalau ndak bisa, ado oto baliak dicater je oto. Hah? Takuruang lameh je. Ah, lah. Nah, jadi untuk itu, kalau lah jelas tu angko, kito semuanya, sagalo nan tibo, sagalo nan indak tibo, sagalo nan ancak, sagalo nan buruak, sadolah tibo ka awak, kito sikapi dengan paham kalimah la ilaha. Caro menyikapi tu angko, indak buliah sondak padi, sondak bilah nan buku dibalah dalam parahu. Indak buliah karandak ati, karandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kalau lah takadia Allah, apo juo nan ka dianu? Kalau lah takdir Allah. Nah, jadi untuk itu, dunsanak yang berhormati, kito pastikan jo Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyonyo kamu, iyonyo Allah bersamamu di mana saja Anda berada. Sedang di ma awak